بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Dane-dane para tokoh agama, pemuka masyarakat, utawi dane-dane asatid yang tiang hormati, singkatnya, para hadirin jamaah zikir sekaligus jamaah pengajian laki bini rahimakumullah. Sejenak barangkali untuk kesekian kali, walaupun baruq sampun tiring Pak Kadus ngaturang puji syukur. Laguq sebenar puji syukur niki nenten araq bates tiang. Adeq sekuat-kuat tetep-tetep ngaturang puji syukur kulit ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq untuk saq kedua kali ngiring ngucap, "Alhamdulillah syukur." Selawat teriring salam pun juaq masih tengiring kuat-kuat ngaturang kulit ojok Kanjeng pribadi Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa yusallim wa yubarik alaih. Malah perlu tiang matur pekiling sekediq sebagai sengiling-iling. Sekedar pembacaan selawat jaq baca keendah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan saq ciptaq bumi alam. Tuhan saq piaqang tiang pelinggih nabi dan rasul. Papah sekedar selawat jaq kayun Deside Allah milu ucap atau baca. Jadi contoh, maraq ayat saq apabila tiang ngebang selalu tebaca nggih. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Innallaha wa malaikatahu. Kesejati Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan segala para malaikatnya, yusalluna 'alan nabi, mengucap salawat kepada Rasulullah. Salat tebicara, segerah Tuhan sembahyang. Puase teraos, segerah Neneq puase. Ndeq gaweq siq Tuhan lantaran Nie berhak teturut dait berhak merentah. Akan tetapi, maraq atur tiang saq baruq, sekedar selawat jaq baca keendah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi lagi tiang pelinggih saq jari umat. Segala masih saq irup Deside Nabi jaq, masya Allah. Anu, bersaingan para sahabat saq ucap salawat. Sopoq waktu, nike lalo saq araq pengajian Rasulullah, aran jaq Nabi Muhammad paling kaye untuk ngaraq pengajian umum, selesai salat asar langsung magrib ampun engkah. Ie taun kayun ngaraq pengajian umum Rasulullah. Mu dateng, cerite leq hadis nggih. Dateng Abu Bakar mentoaq isiq Nabi. Pertame sahabat akrab saq paling lingsir, paling akrab. Nomor due mentoaq. Ie naraq luan Abu Bakar saq dateng leq Masjid Madinah, langsung merajang Rasulullah, sambung te mentoaq. Monopo terus. Sampai lepas isiq Nabi leq taoq saq melinggih. Laguq araq jaq sopoq, ndeq uah pati berhubungan kance Nabi. Lah, kedikan Abu Bakar jauh rapet masih tampuk sambut siq Rasulullah, mutopong siq Nabi. Nujah masih-masih ukuran leq masjid loang tune taoq. Mantaq alu isiq Rasulullah. Sambut isiq Rasulullah. Bengaq para sahabat saq lain, ya. Makane meni lalo enten terhormat dengan toaq seni. Wah, bongkok, bongkok toaq. Sedangkan lamun Abu Bakar mbe mementoaq Nabi. Malik termasuk sahabat paling lingsir. Sahabat akrab beliau paling lingsir. Sekedar kan sambut Deside Rasulullah. Akan tetapi lamun saq baruq niki jaq, kelambi anu ndeq saq solah lalo. Potongan manusia ndeq saq tilah lalo. Menu ketelilaq siq Rasulullah. Eh, teserogoq siq Nabi. Topong masih jaoq sahabat saq toaq lenge baruq niki. Pemelinggih siq Nabi oleq samping kiri, Abu Bakar leq kanan. Lah, ndeq tahen pekayunan Sayyidina Umar dait Sayyidina Ali. Demen selesai, mentaken langsung, "Ya Rasulullah, mentoaq side Abu Bakar. Mu sahabat side paling akrab ojok pelinggih. Mbe side mentoaq, mbe sahabat akrab paling lingsir. Laguq sangkaq diberi hormatan ojok dengan saq biase baruq niki mu toaq bongkok." Oh, meni base Nabi, adeq pelinggih sami wikan. Sahabat saq toaq lenge bongkok tande parane seni, pertame, wah tak positif akan menjadi ahli surga. Dait kedue, wah tak positif, ie mauq syafaat saq beleq uleq aku eraq, manik Rasulullah. Apa sebab? Walaupun Abu Bakar mentoaq, Abu Bakar sahabat paling akrab, base Nabi. Laguq, lamun tepetanding jumlah selawat saq membace jok aku bilang jelo, manik Rasulullah, lamun Abu Bakar mauq 1000, manusia saq toaq ni wah tak mauq 100.000. Selawat uleq tepetanding. Nah, ya, perlu tiang pelinggih, tulis sekediq, Allahumma shalli ala Muhammad. Sangkaq to Mekah nggih, to Mekah. Andai nyeke saq ngiring tawaf, silaq bertetakeni ni para haji niki. Jika lalu saq tawaf, keras enten saq lampaq, mutebau jangke siku, eseh-seh atau dengan Arab saq bawak-bawak lu. Teng, maraq teluk manuk toliq muan, demok langsung. Ndeq sili dengan Arab lantaran lontak ketaon ni. Ndeq sengaje nggih, laguq dengan syarat nyerek demake baok. Turut ucapan isi, "Allahumma shalli ala Muhammad, sallu ala Nabi," mun tak kesalahan terus. Indonesia ku isin tau ni kena ita meni. Meni ang ita ima siq dengan Arab. Bagus gati. Nuruan, ya. Sangkaq oleh karenanya, kebetulan jaq mangkin niki bulan Rajab nggih, bulan Rajab. Oneq sampun tiang bahas sekediq di kubur niki penjot, ya. Bulan Rajab niki sekali tengaji sami jamaah 100.000 jadi balesan temangki. Sekali pengajian 100.000. Baru munggah sida sembahyang berjamaah maghrib, 100.000. Malik sida berjamaah sembahyang isya baru niki, 100.000. Malik tengaji mangkin niki, 100.000. Laguq enggaq te berlaku balesan saq menu kelueq juluq nggih. Pertame, piran 3 bulan saq berturut-turut, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Telalang malik kadi ndeq mangkin bulan Rajab niki. Sangkaq muaq adeq saq, adeq lele maru kendeq, sekedar isya dait maghrib doang te sida rame nggih. Subuh sida rame. Lamun bau deman awal waktu, wah sida saq numpuk leq niki wah. Demen araq batur ngebang, "As-salatu khairum minan naum." Sida jawab, begini, sida merku tenggih. Napi entan jawab, selapuq tuh dait niki. "Sadaqta wa bararta." Benar engkau, wahai muazin tukang bang, dan baiklah engkau. Kalimah as-salatu khairum minan naum niki ndeq dateng uleq Nabi sami jamaah. Ndeq Nabi ngipin kalimah. Sayyidina Bilal laeq waktu ngebang di Madinah. Aran jaq, sendeqman hijrah Rasulullah uleq Mekah ojok Madinah, lain jari tukang ngebang to Mekah. Wah saq pindah ojok Madinah Rasulullah, ie ampoq bedoe due tukang bang khusus, Bilal dait Abdullah ibnu Maktum saq buten. Mu sopoq waktu kecerite niki. Ngebang subuh Sayyidina Bilal, "Hayya 'alas shalah," kurang jamaah masih. Sampai "Hayya 'alal falah," masih kurang dua jamaah. Ya ampun, bani romboq siq Bilal. "As-salatu khairum min," Nabi. Jawaban bangsa baru niki, "Shadaqta wa bararta." Terus, "As-salatu khairum minan naum." Balik bales, "As-salatu khairum minan naum." Jangke tiro ke Rasulullah ya. Oh, kena Bilal masih. Langsung jawab siq Nabi, "Shadaqta wa bararta." Benar engkau, wahai Bilal, dan baiklah engkau. Jadi walaupun saq ndeq dulu kalimah Rasulullah, laguq bagus jaq tujuan kanggo ke Side Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dembina baru sampun tiang becerita di Pak Kadus nggih. Pas tiang paya te suruh toko julu di gedai ibu niki daya. Usul nu bini, anu kaq tuan basa. Kembeq lupaq tegantungang kereng putih pedaran. Papah tu saq pecatat tu sekarang. Oh, bares sunat side gantungang. Lemaq aru sunat side gantungang. Cuma lamun selesai teperoh nyiwaq jaq, side cabut, takut batur laun tambah liq balen side minta kene. Sebab napi? Lantaran tiang sok baca liq kitab nggih. Tujuan tegantungang kereng putih niki ndeq main-main ti. Demen uleq nyawen keluarga saq mate-mate niki, ndeq tandaq lamun gugu petoaq. Ndeq tandaq. Sebab alam noh lain. Niat tersebut ngaran alam barzakh, ia tao niru kuah. Yang paling ini alam dunia, alam fana, pada lain. Jadi ndeq tenyambung, ndeq tenyambung. Sehingga saq mun tandaq isiq nyawen keluarga saq mate niki, kereng putih senu julu. Anjaq tu bale tipaq dule beto saq pecat tu laguq ie dongan julu. Oni tu bale tu saq mate. Baru pedasang siq roh nyawen sekitar niki gubuk-gubuk. Araq kitab wah tiang bace nggih. Demen wah selesai tepenyiwaq pedaran niki lemaq, langsung teperentah isiq Tuhan ngelining liq gubuk mesaq 3 bulan julu. Paran dikaq seberaq tani ngelining liq gubuk 3 bulan. Tahap pertama 3 bulan. Eng kembin ngelining liq gubuk. Nunas bantuan jok pelinggih sami. Enggak paling kuat tersebut, "Irhamni bis sadaqati wa tilawatil Qur'an au bid du'a." Sila kembeq semeton jari. Sida kangen kembeq tiang soh bejulu mate. Sida girang sedekahang. Mun sida girang baca Quran walaupun Fatihah, Kulhu dan sebagainya. Au bid du'a, mun sida girang kembeq doa. Kembeq nampuk menu lalu ente teperentah lantaran setahun nampuk keruan lulu sendiq. Setahun. Demen wah 3 bulan pertama, ampuk nu beruan begaq songen keluarga saq mate nggih, nyawen ke niki. Mun awak jaq tekubur tao. Laguq nyawen ngelining. Anden sida wah beli baket. Boyaq sida jok gedeng sida. Assalamualaikum, sembahyang, assalamualaikum. Selesai sida berdoa khusus, semeton, mbe bagian ketunas basa. Bares selainan, anak jari bai balu, be bai tati bagian. Aran jaq ndeq butuh isiq rezeki, isiq doe bande dan sebagainya. Cuma udah mun tunas bagian saq tesedekahang. Sangkaq tiang tunas jok pelinggih sami, sayan ngone keluarga semeton jari ibu bapak tuan inggan, kendeq tegamaq saq males lalo girangin ndeq sedekahang. Andin araq rezeki misal, araq-araq 2-3-4 kilo jage beras, sida sisihang sekobok, oni pedare nina saq bematin. Mun sida tetepan, nggih. Malah tetatur isiq ulama, niki keringanan agama tiang pelinggih. Lemaq demen bulan puasa, bedoe sida papuq. Mun papuq teniki, wah, toaq bijik-kijik. Ndeq tao puasa. Ndeq sida kanggo paksa puasa. Ndeq kanggo tepaksa puasa. Wah, gah tao, araq sida satu ngupi, bekelor, ande mele ngerokok saq mamang side beng. Lemaq demen tinggal puase, de suruq ngadaq dengan toaq, berembe ngadaq wah gahan taoq. Enggaq siq puase nie, demen side inggas buke pelinggih saq jari bije jari, jari bayi baruq sehat, mun side kulakang ye beras seperes kilo. Sedekah angge jok miskin saq araq leq gubuk mesaq. Enggaq siq puase. Nike ndeq saq terjadi maraq taun julu kaye. Ngure, toaq seni biji kijik siq lapah. Kembeq side ibu, jukaq kepuase, tapi ndeq ie te side pasu inaq. Side kanggo paksa diriq puase side wah toaq, kah side tewajibang puase. Cukup. Mbe ariq-ariq sate, demen inggas buke nie, lamun bau adeq sekilo sin sugul langiq, mut atao pidiah dengan toaq. Ie side inget enu. Ni laun paksa ke dengan jengke biji kijik. Kedeq saq menunggu. Nah, niki, ie saq perlu aji mumangkin. Pahale sekedar tengaji niki jaq, dait zikir doa bares, tengiring hadiah ngeojok almarhumah secara khusus. Adeq saq begaan ie mauq. Malah sering tiang bahas ini. Lamun bau jaq juluq ni saq baruq-baruq mulai tame kubur, dendeq side guru tulungi pahale juluq. Tunas tiang, ande side kican batur, ngelanjar atao ngerukuq mene-mene siq maku sengeh. Side niatang jari nie saq wah matin. Ya ini ni pahale kan mun ngerukuq barang makruh, mauq. Tiang kene mauq. Ya, kembean putih mauq pahale besedekah siq rukuq. Jalan cemoh batur, ie jalan temauq. Silaq demen noh. Taturin ngelor semeton jari. Demen engkah bares musti ndeq beng ngerukuq, ini protes lagi. La ilaha illallah. Elor kepempet-tempet, mai angen ini. Mu inget ke tiang jari leq puase saq julu piran. Araq due kepale dese, "Ketua, ditu berjamaah buke leq gedeng side." "Oh, kenaq, silaq." Mun dateng, kepale dese niki berjamaah buke. Muq lupaq anu angge rukuq siq tiang. Ie neman sembahyang magrib pun. Buke, temagrib julu. Laguq nie buke, was, lah, ie kurang pas ie jagaq tuan kembeq. Side care begitu ngerukuq. Lah, nyalaq teni. Lalo julu. Ulih demen tu, lah, kene sembahyang, bejulu, kene jaq sembahyang. Utuh balen tiang niki. Mun sembahyang bejulu magrib pire lalo en. Goyo nie julu, lima ape tuan timang ke palang siq melai tu ni meni. Cetrek tu ni percik. Aduh. Sok makan teraos batur mancing jari. Araq girang mancing niki. Araq batur tiang mancing ni. Sebenar batur mancing, ie paling molah leq sembahyang. Demen ngebang dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, rasa-rasa. Imun lepas, ebe pancing jelo ngering, jangan tanjek, imun sembahyang asar. Ento araq jaq batur tiang mancing, ndeq doh bet poros jelo-jelo. Mancing doleq kelemaq nyeke bian, ndeq doh bet poros. Muq dengan jage tutuq bang kamat sembahyang di masjid, ndeq neman kah mancing nie. Aro, nyalaq nie, ndeq mauq sembahyang. Mun tanjek ie bae, buntar jage aran pancing semu. Mungkin ni sare coba. Demen tahiyat, base nampun ie becerite. Demen tahiyat, mun teporot pancing siq lepar. Mun saq empaq, lepar. Menin doang uban-uban pancing. Wah saq ketuanang leq tiang. Ndeq kuah yaq macem-macem kaq tuan, cume jarang ketijo dong uban-uban meluntan isi. Batal sembahyang katon ndeq. Lamun side lupaq entan side gawe jaq ndeq. Lamun side inget entan side sembahyang, side tijo, batal side sembahyang side minta kene. Lah bares kadaq asar masih juaq isi. Undeq tahan isi, menin doang bagu-agu uban-uban ketumbenan isi. Maka-maka kantu, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Selu lepang maraq beli-beli. Anu ruan coba tinggi. Saran ibadah niki jaq, ndeq tao doang. Ah, coba. Araq bae tiang. Dembina marantan almarhumah ibu saq ninggal piran niki. Masya Allah, silaq. Oleh mulai sekarat 40 jelo, wah ndeq becoba. Mbe kenan tiang becoba, perasaan ndeq pati iniq tenang. Aran jaq iaq bilin dunia laguq ndeq ketaun diriq te. Iaq ninggal laguq ndeq ketaun. Malik demen wah sekarat 40 jelo, terus dateng malaikat. Napi base malaikat kene? "Wa ghayatuka al-mautu." Lambah kehidupanmu sebenarnya adalah mati. Base malaikat. Ndeq jaq dengah siq nie laguq perasaan wah taq dateng. Cuma oleh mulai agat nggih, wah saq base malaikat kene, "Idza hadarahul mautu busyira birridha wa karamatihi." Apabila wah iaq mate keluarga semeton jari, dateng malaikat aturin, side positif mauq reda Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan side mauq penghormatan kemuliaan dari Tuhan. Mulai seneng kaya. Malik tepedengah ni siq malaikat. Demen mulai iaq tepandiq lamun mai solah, selapuq anu solah penyeriuk. Memalah wah terjadi siq malaikat. Lemaq ni, demen wah nyiwaq, ngelining 3 bulan leq gubuk. Demen cukup 3 bulan, malik tarik jok kubur seminggu, malik suluq ngelining 3 bulan, malik tarik jok kubur seminggu, malik saq terakhir, 3 bulan terakhir, suruq ngelining malik. Ya ampun, lamun side girang teketemu, ndeq side ngerumun nggih. Kadang lupaq kelaun keluarga saq wah ninggal niki. Kurang tentinget nih. Ite tame leq bale nie sugul. Muntah kekerasan ente protes, ansani, lupaq apa bait tati. Mun taq terjadi ngelet tiang tisi. Laguq ndeq begetok, berembe ndeq begetok dengan mati. Cuma belamperan tenggih, nyawe tame leq bale, ite sugul. Keras lalo entan belamperan, ya pun terjadi ketemu ngelet tiang. Lemparan di, anu jok pertu soko inaq yane. Satu, dua, tiga, siwaq kali jaga pes. Po, meni-meni. Lah, teketemu isiq pedare inaq. Tegetok. Ndeq begetok. Entan begetok dengan engkah tao. Nah, cuma taoq ceket dengan mate napi? Stempel amal. Stempel amal. Demen suruq tulis kebagusan kelengean, jaga tutuq selapuq. Leq sopoq lembaran buku, mesuruq stempel isiq kuku. Angkaq ie pun Imam Ramli napi base? Keluarge saq wah mate, makruh tepeleng kungkuq naraqan side persi idong kuku. Kembeq, demen tutuq siq tulis kebagusan kelengean, teperintah siq malaikat ruman, mu, ie pun napi? Onos kungkuq senu beronos sampai jelo kiamat. Ie pun dasar siq Imam Ramli, makruh tepeleng kungkuq lamun wah mate. Araq side persi doang tai-tai kungkuq senu. Laguq Syekh Ibnu Hajar jaq base, ya, itimaq saq pas peleng ya laguq niat tadi bersih jaq, ndeq tesalah. Base Syekh Ibnu Hajar. Araq lamun dalam kitab jaq, saq due niki selalu berbeda pendapat. Saq due niki. Syekh Ibnu Hajar dait Imam Ramli. Lain-lain doang pendapat. Contoh nggih. Araq bedoen side papuq kepaq. Kelaiq kepaq wah setaun 2 taun. Berembe tande sembahyang? Syekh Ibnu Hajar base kene uli petayamum bilang waktu ente. Bilang waktu. Timaq ndeq masih de tayamum saone, wajib pade petayamum malik baris. Setiap waktu selama ndeq mantau bisoq, wajib pade petayamum. Sah sembahyang atau ndeq? Sah basen Ibnu Hajar. Laguq Imam Ramli base kene ndeq ne sah. Kembeq? Side saq kotor. Ndeq wah bisoq, cuman wah tayamum. Laguq Syekh Ibnu Hajar berpendapat, karena darurat hukumne sah. Kaya pun saq perlu aji, nggih. Mun taq lemaq lamun wah tetep demen awal waktu ngebang dengan ndeq saq ndeq tao bisoq niki, silaq amaq atau papuq ketayamum side. Tayamum siq pelinggih saq jari bijajari, bau masih. Atau niat sudah tayamum di nggih. Nyerang ndeq. Osok mua, osok betek kanan, osok betek kiri, munggah. Onong nae, ono endah. Jari saq due niki. Mun taq lemaq, ndeq side raosang pidyah atau mut jari. Oni papuq selama sakit 4 tahun, tetep sembahyang kadu tayamum. Ndeq susah sugul langiq mut nane. Ndeq susah ie qadaan dan sebagainya. Ie tu lebih. Muaraq sahabat yang tuiq niki, yang ke 8 kintal nyembih. Pedare inaq. Ndeq niniq tutuq siq nemudang siq kelueq. Aran semut niki seperes kilo, yang penepas nggih, seperes kilo. Dengaran je separo pendapat sekoboq, ndeq ie aran semut mun sekoboq. Sengaq entan sebut di kitab, di hadis nggih, bimuddin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutnya Rasulullah. Jadi lamun mut Nabi, ya pun standar isiq tiang jaq seperes kilo. Paling afdal sekilo dalem sewaktu sembahyang. Atau ane puase seperes kilo atau sekilo setiap jelo apabila nah selesai buka pelinggih sami keluarga waris kanan. Namun jari secara kesimpulan, pedare-pedare senu tiang, demen setempel leq kaye amal senu saq solah lengeq, mu yang pun teleku tisi malaikat, ya, teleku. Selondang sampai jelo kiamat. Era tebuka di padang mahsyar. Malaikat kiraman katibin timajaq tukang catet kebagusan dait kelengeqan. Nu dong julu periksa. Catetan ie sendiri saq waktun tesuruq siq malaikat ruman di kubur. Tembena maraq dokter nggih. Benar pinteran tiang pelinggih siq dokter. Embe ampun kena pinteran tiang pelinggih. Coba, apaq side sakit, Pak Tuan? Ulin pineng seleme, baru suntik ruanang ewah. Lamun ndeq teman baraq siq ite, embe naraq dokter ngapal ente? Ndeq demen tepoh. Masuk. Side ni hamil misalne, betiaq. Ndeq tao kena mene bare-bare, lamun ndeq bang ketuan ite julu. Ite julu ketuan, kembeq side ni, ulih tedait isiq mencret, Pak Dokter. Nah, uruq-uruq senut, ya. Mampuq tiang yur mencret sekediq, sai-sai umat Islam ninggal sebab sakit tian, muntaber, nggih. Ie ampuq ninggal atau penyakit tipes, jelas base Nabi, "Lam yu'adzib fi qabrih," ndeq ie siksa umat senu dalem kubur lantaran penyakit mencret, penyakit muntaber, penyakit demam berdarah, penyakit tipes, penyakit panas niki datang daripada para nabi dan rasul tiang pelinggih. Ie ulin dateng temuan penyakit senu. Sangkaq semaiq base Nabi, "Humma yaumun wa lailatun kaffaratu sanatin." Pineng seleme araq sejelo semalem, setaun tampun dose. Maraq entan pedare nie basen keluarge baru. Sekitar 4 taun salah sadu niki kaq tuan isiq. Berarti, insya Allah, dose ndeq pati araq masih. Malik tekican ninggal leq bulan Rajab, malik jaq endah mungkin rame waktu pemakaman piran, uli selapuq daleq solah pendait. Laguq tiang saq agak tetep hadiri acara maraq niki nggih saq waktu betukaq, lueq anton saq ngonong mayit mangkin. Araq ento laguq. Pas ie telebok mayit, wah telimas, teboyaq-boyaq telebok, limpah siq aiq. Laguq mbe nu bian endah. Terlepas dong mayit nggih, pagah tukang lebok. Apah jage siq nene tendah serpek. Ento nele anak nine sekeq, wai de, gamaq inaq unin doang. Ane burung ke bae makamang ya ma kemai. Lalu mesaq berdose ojok Tuhan unin. Ndeq sanggup saq nyesel lalo, ya, sedih, Bapaq. Dateng anak saq mame due dit bain. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ulin ndeq saq jauq angge tau ulin jaq. Bantas-bantas telima saq julu mai. Moyang kok tiang takziah nggih. Ndaraq hubungan aiq niki dait azab kubur, fitnah kubur dait mayit. Ndaraq hubungan. Sengaq wah lain taoq niki. Dendeq ie side piaq jari pekayunan, ulin tangkene. Coba side bace kitab perukunan, lamun side bau beli side nyinggaq nih. Mun side bace di rukun 13. Napi tu bekadi rukun 13 perukunan? Pertame, ie jari dilen di dalem kubur. Rukun 13. Kedue, ie jari lasah di dalem kubur. Ketelu, ie jari seperain di dalem kubur sampai jelo kiamat. Keempat, ie jari tolaqang ite fitnah di dalem kubur. Lueq tu bekadi rukun sembahyang. Maka silaq uni kena-kena ente sembahyang bae. Dendeq maraq atur tiang saq baruq, sahabat saq mancing, maka salam kiri lah, ini entah, ini batal. Kiri le bejulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ulih nu kiri ni salam bejulu, jadi salah senonton jari. Ada saq kena-kena urut. Mulai main tuah hingga sembahyang sami jamaah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Meno, side betelah sekediq. Assalam, engkah ngintek. Ni separo mantan zikir dan salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengan dia salam, aran ngintek side aran nu. Dengar harus harap tumaninah sekediq. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Betelah sekediq. Assalamualaikum warahmatullah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, ya Tuhan kaji, sembahyang saq baruq niki, serah ni pelungguh kaji. Ente solah, ente terima siq Tuhan. Nigone wah serah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Pane kita di tempat nyemih ngomong. Di tempat nyemih ngomong dan tutu. Coba tak sembahyang kena-kena harus sangka nenek sida juga pengelisi di sak lain-lain. Bapak balut lain-lain ni, dia tahu bekelambi solah, besungkut solah. Nyerang sak samplik-samplik yang bekelambi lambi ndeq. Bar ke masjid tu ngelancaran. Sila sami jamaah, pesali Jumat terus pesali. Muka kadang-kadang lalu pesali doang ini salah ni. Usalli fardhas subhi rak'ataini. Usalli li dang tu belo. Usalli fardhas subhi rak'ataini adaan ma'muman. Lamun jadi makmum. Ini selaku tu belo isi. Usalli fardhas subhi. Kan belo jadi malik kena. Rak'ataini. Belo malik araq iaq, piang ngediq side iaq nu. Oleh Nabi yang dinaraq, usalli, li dong tu belo. Usalli fardhas subhi rak'ataini adaan lillah. Kontek saq lainah. Beto saq perlu kontek adeq kontek, beto saq perlu belo adeq belo. Tahiyat baris, araq mutiang tilik separo. Wah, tu penanja ketijuk. Asyhadu an la ilaha illallah. Kadi di asyhadu an la ilaha illallah, ya tu penanja ketijuk. Ndeq nian tu Nabi. Sallu kama raaitumuni an usalli, sabda Rasulullah. Wahai umat, kade sembahyang marantan aku saq sembahyang. Lamun tahiyat Nabi berminta, at-tahiyat. Demi mulai at-tahiyat, wantaq nanjek koh tijuk niki leq potong juku. No, yang kau perlu aji. Takbiratul ihram, kena-kena. Allahu Akbar. Ande ente pelentuk ke, ina ni mat niki lemun kentok telentuk. Papah lagu, kendeq seno pelentuk ke. Lengan leq ruan te melentuk. Allahu Akbar. Iber bet leq ruan. Ade Allah. Ande ente pelentuk ke niki, lentuk jok lemun kentok. Ie ente Nabi sembahyang. Lamun ndeq tepat maraq pengiringan, maraq salat dari sida Rasulullah, kurang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama sembahyang due bilin tejaga, nggih. Dait tiang nganjurang leq pelinggih sami raga-raga senamian, mangkin niki kesempatan emas bulan Rajab, nggih. Side kurangi ni sembahyang sunat, nggih. Qada side lueq-lueq. Andai side sembahyang subuh dari maru, selesai salat subuh, dan ndeq side sembahyang, ndaraq sembahyang ba'diyah subuh, nggih. Demen timaq sembahyang subuh, qada subuh julu. Demen side sembahyang zuhur bareh, sembahyang zuhur, selesai zuhur, qada zuhur. Demen selesai sembahyang asar, qada asar. Yuk kanggo kan ndaraq sembahyang diinggas asar. Kanggo lamun wajib, lamun fardu. Merenten qada kan wajib. Kanggo. Deq bina merenten demen dateng niki araq jenazah. Langsung sembahyang mayit. Usalli ala hadzal mayit. Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, pun sembahyang sunat tahiyatul masjid. Kanggo. Kanggo. Jadi side tegur lagu batur nggih. Ni kawan bekaplek kan. Ya, pun bilih kena-kena sembahyang teniki. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ian dan terlepas salam jok neneq eraq tu dalam surga. Setiap kali ente bedait di Tuhan, enggak tentu ucapin. Lema aru kelema, At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Enggak isi ucap salam ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangka araq ayat saq kena, "Wa kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Saq sejelo mangkin 1000 taun kance pade eraq. Laguq mun tiang bace leq kitab nggih, sai taoq berlaku niki? Lil kafiri, basen ulama, leq dengan kafir. Lamun umat Islam jaq, kassalawatil maktubati, saq sejelo mangkin ukuran sembahyang lima waktu kelaeq tiang pelinggih jaq. Asberaq. Lamun dengan kafir jaq, aran jaq banyakan sikse ni ndai. Nah, temudah-mudahan sami jamaah hadirin sekalian, temudah-mudahan mulai oleh almarhumah sampai selapuq keluarga tiang pelungguh saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan saq tetep teredaq, saq teparan nikmat dalam kubur, tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kubur-kuburnya menjadi raudhatan min riyadil jinan, menjadi taman-taman surga baginya, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mu, ndeq mai, ndeq lalo manah tiang ya bertakziah nggih, walaupun saq pengajian maraq niki, khairal umur awsatuha, bahasa Nabi. Sebagus-bagus segala perkara pertengahan. Belo lalo ndeq cocok. Konteq lalo ndeq cocok. Wah, tiang doang coba tiang. Saq konteq, be Pak Kadus berembe teteq ngaji niki. Aro anu be ketua niki kalau trepot. Li membau nu sida mulai langsung bengkah. Oh, iya tentat bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, rame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah, penintang ngene, uleq tang terus. Lah ada betul. Langsung sida sepala katur. Konteq lalo nulis. Ngone-ngone paican Tuhan. Leq kubur araq tuan guru mutang iring. Masya Allah. Inggas asar oleh mulai bertakziah. Kali ndeq ngebang magrib yang pun melingkah. Lu jaq tomeh si jamaah. Aro lemaq jaq nyalaq si wayah seni. Sepala. Baru meter setengah isi. Kurang kan kanggo sangkaq aran jaq nike repot nggih. Mulut-lut mangkin nike lalo musim penyakit. Napi aran? Virus lamun cara Mekah. Lamun dengan Mekah jaq mangkin-mangkin tao sebut kena corona. Alhamdulillah, maulid taun saq julu ya to tiang umrah, tiang umrah. Malah kajian tiang due di Tenaq Tuan to Bali. Masih tiang to Mekah wantaq siarang virus. Wantaq siarang ya laguq, ndeq teman ngerti sengaq saq sebut kena virus, bu, penyakit. Muka di ndeq dateng balik, wah saq due telu bulan saya maju, saya maju, saya maju jari. Laguq secara kesimpulan niki adalah semata-mata ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maklum tiang pelinggih irup leq poton akhir zaman. Ande buaq kunti tiang pelinggih nu poton sekrek-krek kenu dia tahu tenu. Sullatun minal awwalin. Sahabat Nabi saq laeq-laeq pertame nie saq due. untuk tama surga. Wa qalilum minal akhirin. Sekecet lamun saq umat saq penutuq. Saq sekecet niki akan menjadi rebutan. Sai yaq mauq kira-kira, sai yaq ndeq, sai saq pinter, uliq ie seno mauq. Sai saq ndeq pinter, ye uliq nyalaq. Nah, sangkaq harus jari dengan umat Nabi saq pinter. Sembahyang subuh, kedeq kance side empat iring empat kadu selalu, kance side 80 barisan. Dilikat-likat laula, sangkaq ngebang oleh side atur nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar saq pertame, baris dapan. Akbar saq kedue, baris mate. Ie entan tajah. Sayyidina Bilal ngebang, Sayyidina Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, side ingetin tu. Laguq ande naraq batur ngebang los, nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, ribae. Nenek sudah terlalu pagi lah, lah salah itu ya. Ma bontet. Mono kena ma bontet. Ma bontet tu kena kiai ni silin dengan. Goyo de sabar tiang ni. Wah tiang yo do sembahyang berjamaah subuh. Laguq ndeq tangiq barak side tao. Tuh. Lamun cerita ini tao ngumpet di jari subuh. Saq menu kengoneq, tiang paling julun, yang tebukaq jebak masjid, tiang paling julun congok tu. Jangke rapet serep jelo, tetep tekance due di kadus nure. La ilaha. Pak Tuan base kadus. Mun ndeqman haji, kadus nike. Perbeda tadah tekance due berjamaah oleh silaq, biar pokok saruan, timaq saq kance due usah, mun intang kene. Laguq ngebang ndeq teman ni. Sangkaq side telat ngebang mun intang kene. Angkaq ie mu taon ni ngebang side isi. Boleh coba-coba berajah. Ndeq meni kendang kepatuan. Ngebang seno araq rukun, araq syarat. Lamun side ndeq dait nu, ndeq sah bang side. Pelunasan. Mbe ie rukun ie syarat. Araq ilmu tajwid leq bang. Harus mahmus ie tante ngebang. Mbe kenan tie side mahmus tie. Coba side indayang. Mati bae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ie kadu araq mahmus. Oh, anu, Pak, untang kene. Searan mahmus niki secara ilmu tajwid Quran, huruf pe saq mate. Lamun baris mate huruf pe, ndeq side kanggo kene ping, harus mahmus. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Nafsin. Lamun baris mate pe, ie pun mahmus entan tebace pe seno. Nafsin dzaiqatul maut. Mun ie bare-baran ajah ite ngebang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Menu araq kepinteran side ji guru minta kene menu. Ie, mbe jaq oleh ah, muni kene. Begaq lelah kelele, sisa ketua. Mbe jaq oleh ah, base beli ke kadu. Tuh, jadi pria, tiang ndaraq tao jaq lagi susah turut-turut side. Angkaq laguq nani tegur di baru, berminta tege bang ampun kena. Hasil side kamar te bae. Mukena sen saq ndeq mele tiang jari imam ni. Muq suruq kote. Silaq Pak Haji, side saq haji. Harus side besaq mule mustautin te. Ni jari imam subuh. Gae ni tiuq jelo. Ndeq due bace pesali. Baret-baret. Allahu Akbar. Mengonde-ngonde mana tutuq kote cerite, "Assalamualaikum." Sangkaq side ni bace pesali baru. Lah, ie entan dengan Mekah ni. Aduh, anu jage ndeq wah kecelak jage unin tangken ni. Ie wah nu, ustaz nu lagi. Maraq bares kan ampoq tiang tundang, araq keluarge ninggal, sembahyang mayit ni. Malik noh nyeregeh nie demak mik jari imam. Atau ndeq bace pesali. Usalli alal mayit. Allah. Siwaq kali takbir. Ya. Seliwah gati, berong seni dunia tambah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu araq batu lagi sekeq. Menikah doang si ranggo. Mu, pire kali jaq takbir ustaz baru takbir? Siwaq kali kak tuan. Eh, sangkaq side taeq ite takbir siwaq kali. Lah, ie ente perguruan, kiq tiang, ie uni meni. Aron ndeq tao nentang kene. Sangkaq bete teq turut takbir sembahyang mayit siwaq kali dengan empat doang ente. Nabi sendiri yang tanya lakuan. Musilaq nggih sami jamaah, zikir saq mangkin, doa saq mangkin, hasil pengajian saq mangkin, tereda-reda nggih. Tengiring ikhlas ojok almarhumah. Mudah-mudahan kadeq saq ie ampun, ie tampunang dose salaq, ie ampun tanggep jari manusie panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq solah, dait jari umat Deside Nabi saq bagus, ie ampun siti padanya memperoleh nikmat dalam kubur maupun syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.